Ntchito limodzi. Ndipereke ulemu kwa Dr. Mpokosa chifukwa chokhala nafe madzulo ano. Thank you so much, Doc. Ndipereke ulemu kwa ma vice president athu onse amene muli pano, ulemu wanu ma VPs, ma advisors a president amene muli pano, komanso ena tonse atsogoleri a chipani cha UTM, moni nonse madzulo ano, muli bwanji? Tikukumana madzulo ano, madzulo ofunikira kwambiri. Mmene tikukhala munomu, anthu 75 m'Malawi muno mwa anthu 100 aliwonse akutchedwa kuti ndosaukitsitsa. Ndipo tikukhala muno, dziko la Malawi ndi losaukitsitsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Chonsecho takhala ndi atsogoleri mbuyo, ntchito ya boma, ntchito ya zipani, chipani chimapangidwa chipange run government affairs, tsiku lina chilowe mboma. Nde zipani zakhala zikulowa mboma zaka zonsezi, koma mmene tikukhala pano, 2025 August, anthu 75 mwa anthu 100 aliwonse m'Malawi muno ndosaukitsitsa. Dziko la Malawi ndilosauka kwambiri. Ineyo funso langa ndikumati, ndi chipani chanji chalamulira mbuyo muno which has the guts kubweranso akufuna lamulirenso dziko linolo? Mmene tikukhala muno, anthu 91 m'Malawi muno mwa anthu 100 aliwonse alibe ntchito. Nde mbwera kudzatani? Maboma abwera ndikupita, njala tisira nayo. Chimene akufuna adzayimenso pa 25 September ndi chani? What morality do they have to justify why they should come back? Achinyamata athu akumaliza sukulu alibe ntchito, chifukwa 91% ya Amalawi ndi malova, alibe ntchito. Anthu 90 mwa Amalawi 100 aliwonse nyumba zawo nzopanda magetsi. Anthu 90 mwa Amalawi 100 aliwonse nyumba zawo alibe madzi aukhondo, amakamwa madzi mzithaphwi. Anthu 70 mwa Amalawi aliwonse nyumba zawo nzamaudzu zozira. Titatha zaka 61 tili pa ufulu odzilamulira, nkhani iyi nthawi za timangoyinena, koma ndi nkhani yakuvuta kwa utsogoleri umene wakhala kukanika zaka ndi zaka, zaka ndi zaka. Timasankha anthu, amabwera, amalemera ndikupita. Anthu amene aliko ndi ndalama dziko lino ndi 15% okha. Mukayang'ana anthuwo, ndi andale okhaokha, analemera chifukwa cha katangale. Ndiye amangobwera kudzapanga katangale, ife tavotere, apange katangale, adzipita nkumusiya lese osauka. Ndiye Malawi amene tili naye lero, 2025. Mukaunika kwambiri mupeza kuti kuchokera 1964 mmene tinatenga ufulu odzilamulira kudzafika lero 2025, boma loyamba la Dr Hastings Banda Lidachitapo chitukuko, zipatala, masukulu ndi zina zotero, koma mupeza kuti chitukuko chimene anapanga chija, panali chifukwa chimodzi anapangira chitukuko: adabwereka ndalama zambiri ku maiko akunja. Anthu 75 mwa anthu 100 aliwonse m'Malawi muno ndiosaukitsitsa. Dziko la Malawi ndilosauka kwambiri. Ineyo funso langa ndikumati, ndi chipani chanji chalamulira mbuyo muno which has the guts kubweranso akufuna lamulirenso dziko linolo, mmene tikukhala muno anthu 91 m'Malawi muno mwa anthu 100 aliwonse alibe ntchito? Ndiye mubwera kudzatani mmene tikukhala muno chaka ndi chaka anthu 65 mwa anthu 100 aliwonse m'Malawi muno amakhala osowa zakudya chaka ndi chaka, kotero kuti ana onyentchera ndi oposa hafu ya ana onse mdziko lino? Chiwerengero chonse cha Malawi, hafu ndi ofupika chifukwa timene timakula, timakula tilibe zakudya zokwanira. Kutanthauza onena kuti vutoli tonsefe, kaya abwera chipani chanji ndikupita, akanika kuthana ndi vuto limene timalimba mu nyimbo yathu ya national anthem ya njala. Maboma abwera ndikupita, njala tisira nayo. Chimene akufuna adzayimenso pa 25 September ndi chani? What morality do they have to justify why they should come back? Achinyamata athu akumaliza sukulu alibe ntchito chifukwa 91% ya Amalawi ndi malova, alibe ntchito. Anthu 90 mwa Amalawi 100 aliwonse nyumba zawo nzopanda magetsi. Anthu 90 mwa Amalawi 100 aliwonse nyumba zawo alibe madzi aukhondo, amakamwa madzi mzithaphwi. Anthu 70 mwa Amalawi aliwonse nyumba zawo nzamaudzu zozira. Titatha zaka 61 tili pa ufulu odzilamulira, nkhani iyi nthawi za timangoyinena, koma ndi nkhani yakuvuta kwa utsogoleri umene wakhala kukanika zaka ndi zaka, zaka ndi zaka. Timasankha anthu, amabwera, amalemera ndi kupita. Anthu amene aliko ndi ndalama dziko lino ndi 15% okha. Mukayang'ana anthuwo ndi andale okhaokha, analemera chifukwa cha katangale. Ndiye amangobwera kudzapanga katangale, ife tavotere, apange katangale, adzipita nkumusiya lese osauka. Ndiye Malawi amene tili naye lero 2025. Mukaunika kwambiri mupeza kuti kuchokera 1964 mmene tinatenga ufulu odzilamulira kudzafika lero 2025, boma loyamba la Dr Hastings Banda lidachitapo chitukuko, zipatala, masukulu ndi zina zotero, koma mupeza kuti chitukuko chimene anapanga chija, panali chifukwa chimodzi anapangira chitukuko: adabwereka ndalama zambiri ku maiko akunja, kotero kuti by 1994 ndalama zimene zinabwerekedwa zinali over 250% of GDP ya dziko lino. Zinali zokwera kwambiri zimene azibwereka nthawi imeneyi. And alipo anthu ena amanena kuti ya adachita bwino, adachita bwino. Kuchita bwino kwake kunali kokhako kuti malemu Dr Banda anazisankha ndale zawo kunena kuti ndikhala Oyanjana ndi azungu, sindiyanjana ndi anzanga mu region muno. Poyanjana ndi azungu aja, amapatsa ndalama zimene atukulira dziko lino ngati ma grants komanso ngongole. Mmene amatuluka mboma, inde, anapanga chitukuko, koma atatisira dzingongole zosati zamasewera. Mmene amatenga a president opuma, His Excellency Dr. Kamuzu, His Excellency Dr. Bakili Muluzi, mu 1994, anapeza mavuto akuluakulu atatu dziko lino. Vuto loyamba limene analipeza ndilona kuti ngongole zinali kuti zachuluka kwambiri dziko lino. Number 2, anapeza kwacha yathu itasokonekera kwambiri, chifukwa Kamuzu adayigwira kwacha kuisiya pa $1 equals 1 kwacha, pamene sizenera kukhala chonchoyi. Ndiye anayisiya ndalama ija pamene paja, amayenera akonze zimene zija. Komanso makampani ambiri aboma munali katangale woopsa, ndiye makampani aja onse amalowa pansi. Ndiye panali zimakampani zambiri zimene zimalowa pansi nthawi imene ija. Abakiri Muluzi amayenera kuti akonze mavuto akuluakulu atatu amenewa. Mu 1994 amalimbana nawo, anayesetsa mbali yawo mpaka na 2004 mmene amatuluka mboma. Mmene amatuluka mboma ndi mmene abwerano the late Dr. Bingu Mutharika. 2004 atabwera iwowo, chimene adachita mwayi kwambiri kuna kuti anthu akunja aja adatikhululukira ngongole zija zimene zidakhala nthawi yonse imene Abakiri Muluzi ali president. Atazikhululukira ngongole zija, panakhala ngati kuti tili ndi kamwayi. Ma interest amene timapereka ngongole zakale, komanso chifukwa tinalibe ngongole ina iliyonse, Abingu, ndimeneno ndalama ija sidasungika nthawi imene ija adayitenga ya ngongole ija, ma interest payments adayitenga ndikupangira chitukuko tidachiona nthawi imene ija. Komanso anakabwereka kwambiri ku China pafupi $1 billion imene adayilowetsa kuti no papakhale zitukuko zingapo ngati pamene takhala pano ku stadium, MUST ndi zina zotero. Ndalama zimene adakongola nthawi imene ija, adapanga ka approach ka malemu a Ngwazi kobwereka ndalama ndi kupangira chitukuko. Ndi mmene kachitukuko nthawi imene ija, 10 years imene ija, 7 years imene ija, kadaoneka, chifukwa anali ndi mwayi wokabwereka ndalama zina ndi kupanga zimene zija. Abwera a Joyce Banda, abwera apita, ngongole zinali zitakweranso kale. Ndiye zochitika zake, chitukuko sichinaoneke bwinobwino nthawi imene ija mulamuliro wa akuluakulu awiriwa. Fast forward, tafikano pano. Pano mavuto amene ali nawo dziko lino ndi mavuto akulu kwambiri, ndi mavuto akulu kwambiri, chifukwa ngongole zimene zimaoneka zotsika zija panopa zakwera kwambiri. Pano ngongole zija zachoka pa 4 trillion 2020, zafika 18 trillion zimene amatiuza panopo, koma zona zake ngongolezo nzoposa 18 trillion, chifukwa mafuta amene tikumwa pano akugwisa ntchito ma letters of credit, ngongole. Komanso mukapita ku makampani amafuta, kuli ngongole zambirimbiri, over 1 trillion, zimene sizinaperekedwe ku makampani amene aja. Fertilizer subsidy program wa 2021-22, kuliso ngongole over $100 million yosaperekedwa. Ma contract ambiri amboma lero akungopereka advance ya 20. Kuli ndalama zambiri zoti ziperekedwe za nkhaninkhani kwa ma suppliers ndi ma contractors ambiri aboma. Mmene tikukhala muno ndikumayang'anana ndi masankho a next month, tidziyang'ana kuti kuli chingongole choposa 24 trillion Malawi kwacha. Chonsecho MRA ikumatolera 3.4 trillion pamwe pachaka. Pa 3.4 trillion ipo, 1.7 trillion apereke ma salary anthu ogwira ntchito mboma, 1.7 trillion apereke ma interest ku ngongole za boma. Ndiye kuti akatolera MRA akulipira zinthu ziwiri. Akalipira zinthu ziwiri, Palibe simene angathe kupanga. Chonsecho tili ndi zingongole zonsezi tili nazo panonsi. Komanso most likely, kuyang'ana kutsogoloku, pali vuto la exchange rate limene lilipo, limene linalipo 1994. Zikukhala ngati MCP ndi khalidwe awo, akamachoka mboma amasiya dzingongole. Mmene anasiyira 1994, akuzisiyanso pano. Mmene ndalama ya kwacha adayipangira fix 1994, 1 kwacha to a dollar, pamene imayenera kukhala around 15 kwacha to a dollar nthawi imeneyo, atayipanga fix idavutitsa kuti a Bakili Muluzi ayikonze ndalama ija. Amene akulowa president pa 16 pano apezanso chimodzimodzi, kuti ndalama Malawi kwacha ayipanga fix pa 1700 kwacha, koma zona zake ili already around 5000 kwacha on the parallel rate. Munthu akufunika apange that correction tikamabwera pa 16 September pano. Zimene anazipanga nthawi imene zija, anasokoneza nthawi imene zija, azisokonezanso ngakhale panopo. Zona zake nzona kuti kunjaku forex kulibe, anthu akugona ma filling station, anthu akuvutika. Ndeti ndi chingongole chimenecho, ma suppliers talipire, komanso ku exchange rate kuli mavuto ankhaninkhani ngati amene wawo. Komanso tikukhala muno pamene mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Fetereza, mmene amalowa President Achakwera, anali 18,000 kwacha pe 50 kg bag. Lero fetereza uja wafika 158,000 kwacha pe 50 kg bag, imene almost 844% rise, kukwera kwa 844%. Ndiye titati tapasanso President Achakwera, fetereza akakwera chimodzimodzi, ayandikira 1 million pe 50 kg bag, tikagwisa ntchito mulingo okhaokhawo. Mmene amalowa mboma Achakwera, thumba la chimanga lili 6000 kwacha. Thumba la chimanga lija lero lafika almost 100,000 kwacha madera ena, kutanthauza kuti lakwera by almost 1500% thumba la chimanga mu zaka 5. Tikapa saso zaka zina 5, likakwera by the same margin, thumba la chimanga 50 kg lifika 1.5 million kwacha pe 50 kg bag. Funso nkumati, kodi president amene akulowa pa 16 September, nkhani ya fetereza achita nayo bwanji? Chifukwa anthu akukanika kugula fetereza pa 158,000 kwacha pe bag. Nkhani ya chakudya achita nayo bwanji? Anthu akukanika kugula chakudya pa 100,000 kwacha pe bag. Actually, masankho akamachitika pa 16 September, fetereza afunika mwezi omwewo kuti anthu ayambe kudzala cham'ma October, November, December, mvula ikamayamba. Kodi solution ilipo? Chifukwa mdziko muno fetereza yonso pali mulibiretu. Forex tilibe, feterezayo mulibe mdziko muno. Chonsecho tikuyenera kuti chaka chino alimi akhale ndi zonsezi zofunikira. Ndiye tikaliona dziko lathuli, likuchita kuonekeratu kuti lili mavuto aakulu. Munthu amene akulowa mboma chaka chino aone kuti kodi boma liyenda mwa mtundu wanji kupita chitsogolo, chifukwa lili mdzingongole bomalo. Ayemwe akungotoleka ndalama kochepa asanaganize ndi china chilichonse. Ndi chifukwa chake ifeyo a UTM tikunena kuti zikufunika kusintha kwenikweni kwa kachitidwe ka zinthu dziko la Malawi. Palibenso kuchitira mwina. Zikufunika tidziwunike kwambiri kuti Amalawi tiyenda bwanji kupita chitsogolo. Tili ngati nyumba imene ikupeza 100,000 kwacha, ili ndi zingongole zambiri, 100 million kwacha ngongole, tikupeza 100,000 kwacha, ana akungoyenda ndi makabudula ong'ambika. Tikuyenera tiganizire mwanzeru, kodi tipita bwanji chitsogolo? Lero our model imene tachoka nayo kumbuyoku ndi model imene idalipo 200 years ago, pamene anyamata ena anachokera ku UK kubwera kuno ku Malawi. Anaona nthaka yabwino, anaona weather yabwino, Anaona anthu awo aku UK kuti anthu awo amasuta fodya kwambiri, wama cigars na pipes, kuti anthu awo amamwa tea kwambiri. Ndiye adapanga business kuti imene tikupita ku Malawi ndi nthaka yabwino ndi weather yabwino, tikayambe ulimi omalima fodya kuti anthu athu ku Mangalande adzikhala kumasuta fodya. Anabwera kuno, tikalime sugar, tikalime tea, tidzigulitsa ku Mangalande kuti anthu athu kumene kuja akhale ndi mwayi wa tea. Anabwera kuno, anthu amene akugwira ntchito m'ma estatewa tapatse chimanga, adzilima, adzidya nkumatigwirira m'ma estate athuwa. Inali business model imene inali yomveka 200 years ago. Lero anthu akuti fodya ndi oyipa, amaononga mapapu. Lero anthu akuti yayi, shuga ndi tea zimaononga thanzi la munthu, tidzisiye. Ndi anthu asiyasiya zonsezi chakunjako, msika kulibe. Koma Amalawi, we are permanently stuck on a business model that made sense some 200 years ago. Ifeyo tili ndi vuto lalikulu, tikuyenera kusintha pakaganizidwe. Ndi zimene a former president athu achipani cha UTM anabweretsa mindset change. Anabweretsa mindset change. Timayenera kusintha kwakukulu mukaganizidwe kwathu. Tiganize, kodi kunjako tsipa zimene akufuna ndi chani kuti atigule, zimene tingathe kupititsa kunjako? Tiganize mozama zinthu zimene taziganiza, zatakanika kuganiza zaka 61 zozilamulira, tikuyenera kuganiza tsopano. Ndiye ife a UTM tikuti, Amalawi, ife tikubwera kudzasintha zinthu. Tikubwera tione kuti tingalichite bwanji dziko lathu kulikonza likhale labwino. Ife ndondomeko zathu zikulowa m'magawo anayi kapena asanu. Tikangolowa mboma, choyamba chimene tiyipange ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Monetary policy, fiscal policy, exchange rate policy yathu ndi zolakwika zimene zijazo. Tikangolowa mboma, tsiku lomweyo talowa mboma, talumbira kulowa mboma, tikusintha ma policies onse. On that particular day tikusintha. Tikasintha pa tsiku limenelo, zina zidzakhala zowawa, zikuyenera kukhala zowawa. Ma ministries tidzasintha, sakuyenera kupitira ministries 18. Ngati ma ministers apitira 18, sitingakhale ma ministers oposa 18, sitingakhale ma PS oposa 18. Ma advisors tidzachotsa. Pakhomo pakavuta, mmayenera kudya nyemba, mmayenera kudya. Mufuna mukonze zinthu, mmange nyumba, mmayenera kudya nyemba, masamba daily. Tidzadya masamba for the next 2 to 3 years, cholinga tilikonze dziko, lichuma chake chibwere mchimake. Tikakonza zimenezo, ndiye kuti chuma chathu tidzachika pamalo pabwino. Chachiwiri, tikuyenera kuti tidza from day one, ma appointments athu onse tidzasankhe on merit. Chimene chakhala chikutivuta mbuyo monsemu, timangotengana kuti tawina ndife Alomwe, basi tonse Alomwe tidzadzane mboma; tawina ndife Achewa, tonse Achewa tidzadzane mboma. Ulendo uno tikudzachotsa kumene munthu amachokera. Sitikuyang'ana kuti umachokera kuti. Tidzasiya from day one kufunsa, "Inu mumachokera district yanji?" Tidzangoyang'ana aliyense ngati Malawi. Aliyense tidzamuyang'ana ngati Malawi, as long as iyeyo ali ndi kuthekera kwa ntchito imene idzakhalepo nthawi imeneyo. Aliyense apatsidwe ndi kuthekera kwake. Komano izi zomafunsana kuti amachokera kuti, we scrap off completely. Sizidzafunsananso zimenezozo. Tidzangoyang'ana tonse ngati Amalawi nkumapita chitsogolo. Tikatero tidzalimbane kwambiri ndi nkhani yativuta kwambiri, nkhani yakatangale. Nkhani yakatangale imene nthawi zambiri amapangana anthu andale. Inu ndi ine ndife andale. Tikubweretsa a different culture of politics in Malawi, yosiyana natu ndi imene inaliko mbuyo monsemu. Ifeyo tidzafunika kuonetsetsa kunaa kuti chuma cha boma chikupita malo oyenera. Potero tidzapanga introduce tsiku loyambirira lomwelo pre-inspection audits. Chilichonse chisanalipiridwe mboma, mboma lonse chisanalipiridwe, ma auditors apange certify kunaa kuti mtengo wakewo ndi umene ulili pansika, komanso apange certify njira yopezera ka contractor, supplier inali yolondola, yoyenera. Zimenezo from day one. A presidentinso ndi a vice anga, malinga ndi UTM, tonse will be up and available for prosecution. Immunity ya president tidzayichotsa. Aliyense should be prosecuted. Komanso from day one, tsiku lomweyo tikulowa mboma, tikudzapanga appoint a highly competent ACB director ndi deputy wake, ndikuonetsetsa kuti ACB yapatsidwa real teeth, autonomy komanso ma resources, alimbane ndi katangale osati masewera. On day one imene ife tikulowa mboma, tidzaonetsetsa tasankha a highly competent auditor general. Auditor general tidzamuuziratu, "Achimwene, imene mwatenga ntchitoyi, tikufuna kuti within 3 months tipange audit State House, tipange audit ku police, tipange audit ku army." We do an audit of the entire government machinery, forensic audits, forensic audits. Tipange establish any payment in the past 5 years zimene zinali above 5 million, tizipange check. Today anthu akumalowa mboma ali mgalimoto imodzi, akumatuluka mwali galimoto ambirimbiri, nyumba imodzi, nyumba zambirimbiri. ACB tizapanga empower. We want lifestyle audit. Everybody else amene anali mboma za the past 5 years, tipange establish chimachitika ndi chani, ndi chifukwa chani tikusauka, ndi chifukwa chani dziko la Malawi silili latsogolo. Komanso imene idzakhala culture ya aliyense going forward. Zimenezo tikuyenda kudzapanga. Tikatero tatseka monse, tili ndi anthu oyenera maudindo, tachikonzanso chuma chathu malingana ndi ndondomeko za boma zachuma, tayika zoyenera. Tikuyenera tizayike ndalama zoyenerera madera atatu anayi awa wothandizira kuti dziko lathu liyambe kukonzeka. Ndiye chapter 2, chapter 2 cha manifesto yathu chikunena za mmene tizasinthire nkhani ya ulimi dziko la Malawi. Please enjoy the video clip. It's about just a minute or two ya mmene tizasinthire nkhani za ulimi dziko la Malawi.